Enot Barata alas 12. Sa headlines ng mga baleta. Pagkatugang sa headlines kan mga baleta. Alkalde Tomas Bukago kan nabanuangkan na si Pukot nagpahimutik na siya hinamon ni Andaya. Diba pang headlines sa lado lokal. Alin Riondanga kan Sipyo nangapudan na magkaigwanin pagrespeto sa mga personalis kan contact tracing team. Samantala, headlines pa sa lado lokal. Congressman Rolando Andaya Jr. nagpahayag na gusto sa nanindang proteksyonan ang pondo sa Sipocot. Samantala sa showbiz, Gerald Anderson asinman Julia Barreto willing na bayanan ang showbiz, tangan isa ng laugon ang trangkilong buhay. Yan ang headlines and detalles. At yan lang. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Ang atugang good afternoon. Malahay na udto sa Sendo Gabos. O yan ang mga nagbabagang detalles sa inutunta tulos sa lado lokal. Nangapudan si Allen Riondanga. Ano pisinakan Sipyo na kung pwede magkakaigwaning pagrespeto sa contact tracing team. Hindi pagkatapos na makabot sa sayang opisina, nakadaklan sa mga inaarapudan kan mga contact tracer. Binabastos subot ini asin na day nagtataoning tamang kooperasyon. Day nagtataoning tamang kasimbagan base naman sa mga kahaputan kan mga contact tracer. Sinabi ni Allen Riondanga na day dapat pagbasang-basangon kan mga taganaga o kaya kung si Sayman na may contact inisubot na dapat seryosohon. Lalo pa na kadakol ang bilang kan mga tinatamaan kan COVID digdi sa syudad ng Naga. Sa pinakaultimong record, igwanin na 38 na nagpositibo sa COVID-19. Asin niyan piglalauman na posibleng magdakol pa base sa resulta kan nakukuang data kan mga contact tracer. Naobserbahan na dakol nin mga taganaga naging kampante sa lawig na panahon. Sige ang atender sa mga manlalay na okasyon. Asin daw bakuman mga importanteng kalakawan. Minaluwas sa sendang mga residensya o yung pahayag ni Allen Riondanga. Ko po ang oportunidad na ini na makiulay sa kuya pong mga namamanuaan sa gabos po naghihinanyog, nakaantabay po sa itong programa. Kung kamo po maapudan, kasi kuya pong mga contact tracers, ang sa inyo pong harong sungkuon dahil po kamo po'y bisitahon, asin po sinda nagkakandak ng profiling, active case finding, siring man po, baad dudumanan kamo dahil makondusir po ng lockdown, muli po siguro sa itong pamilya o kamo mismo, saro sa mga na-test na positive sa COVID, mangyari po sigurong itratartasinda na maninigo man. Dahil po pag kururahawan, dahil po pag ipasupog, dahil po pag duhagiun. Taigo po kitang mga kababayan tabi, Ma'am Olive, Manoyron, urog na po sa nakaagi pong tulong aldaw. Magkapira po ini, bakong maray ang
Yan ras tanto dinagdag pa ni Riondanga na day naman kinakaipuan pang magsampanin na kaso o kaya manan cooperation. Imbes kinakaipuan sa nadigdian na pakiulay sa mga taganaga na dapat magkaigwanin respeto sa mga personalis na pinakasahin kan Department of Health. Pangas niya tungon yan, 7 minutos makalampas ang alas 12 nin pagkauto. Bangon Banwan Report! Sanitary landfill kan naga, liwat na pinagreklamo kan mga tagapili. Ang detalyes maghahalik kay Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Liwat na naman pinagreklamo ang operasyon kan sa Netherland Field kan sa Naga, makalis na mag-leak ang sarong hose kainigikan sa water facility, asin maghalo sa Yabu River. Ang mabatang nga parong nagikan sa nasabi ng modernong basurahan. Mismo ang personalized kan Department of the Environment and Natural Resources sa DNR, ang nag-abiso si SWMO Chief Engineer Joel Martin katakot kinasabi ng problema. Ipinahayag man Engineer Martin sa pagkipagulay kan OKFM naga, tutulos man niyang pinahirok ang sa mga kabuan, tanganing resolveran ang nasabi ng problema magkakaiguanin na pag-leak sa saro sa mga host kan sa Netherland Field. Posible sa buot na nahiro ang host kaya nakaiguaning leak, sabi pa kan opisyal. Picture to man ni Martin na dahil naman ini maging mahiwas o maging mahiwas ang perwisyo kay ni. Nulta na tapara naman sa buot na nasabi ng leak. Kinampermar pa kay ni na dahil man sila pinupalaos pa ng tubig o likido gikan sa Netherland Field. Nulta dahil patultol ang proseso tigil sa Netherland Field kan syudad ng Naga. Dagdag informasyon sa lado lokal para sa 97.5 OKFM Naga, ang radyong balansado, inis Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Salamat na Carlo sa imong report na yan. Kay mapan na detalya sa mga tugang sa lado lokal. Ipinaliwanag ni Congressman Rolando Andaya o dating Congressman Rolando Andaya kan First District na gusto niya sanang tawanan ning proteksyon ang budget kan nabanuang kan Sipokot. Kung kaya nakialam siya asin nakatender siya sa ginibong MDC meeting akan nasugmanin na pagkaunto sa compound mismo kan na munisipyo sa Banuang kan Sipokot. Pinag-invite siya mismo ni Alkalde Tomas Bucago bilang member kan Municipal Development Council asin pagkulayan ang pinagkatalaan na pondo sa calamity fund asin kung paano ini gastuson. Sinabi ni Andaya na habo niya ng maotropa si nangyari kanakaging taon nasa may na panahon na inobos ang budget asin katapusan dahil pangani kabangangkan na taon mayo ng gastuson kan magkakaigwa ni na kalamidad o yung pahayag ni Andaya. Ang po mautro itong nangyari last year na sa kahinadali na magastos ang calamity fund dahil pangani tapos ang taon, binarakal na kung ano-ano mga bagay, mga gulong ng truck, gulong kang auto. Gusto ko nga ning bilangon kumpira ang gulong na binakal, parang i-compute ko man, kumpira man ang gadang auto kang Sipokot. Diba, sobrado pa. Kaya sa mga bagay yan na nagpaubos ng calamity fund. Kaya itong Disyembre kang last year, itong ultimong bagyo naglaog, Mayo na pong nataong ayuda ang munisipyo. Taubos na. November na. Utot na. Ngunyan po, ang gusto manggibohon, Abril pa sana, kalilihis pa lang kang bagyo, katahawan pa kita kang COVID, mayo pa nga ning baksin ang Banuan ng Sipokot, mayo nga ning tultul na testing area, gustong ubuso na naman ang calamity fund para sa bagay na mga mayo mampong koneksyon sa kalamidad. May mga bihikulo, may... Yan, rastanto'y dinagdag pa ni Andaya na kinakaipuhan na solamente pagkabakalasan na muna ni na baksin asin man pagpapatapos kan building na kung saan magagamiton tangan sa ng matawanan na proteksyon sa okay man matawananin na facility tangan sa ng labanan ang COVID-19. Sabi mo nga ni sa iya, kung mag-abot ang Disyembre na mayo man nag-abot talaga na kalamidad, o di sa imo na.
May mo problema, ubuson mo kung anong gusto mong gastuson. Basta ngunyan, proteharan mo man ang pamilya mo. O, maray man yan na kami nakasaray ka para any eventuality, sa aga-baga, dahil tamang gusto mangyari, magkaigwabagang 10 o 20 COVID transmission dyan. O, anong gigibuon ta? Maasa na naman kita sa probinsya o mahagod kita sa DOH na pwede man palang kitang maghiro sa direta. Sobra-sobra pala ng kwarta. O, so yun man lang sa muya. Parte sa nayang kan na pahayag ni dating Congressman Rolando Andaya. Yan rastan today pa sa nanahaloy. Inapudan na mismo kan na OKFM asin man na PBN na TV5 si Alkalde Tomas Bukago. Asin ipinaliwanag niya man ang sa iyang lado, mapadapit man sa akusasyon mismo ngayon kan mga kapitan asin man mismong ni dating Congressman Andaya. Sinabi ni Bukago na siya man ang mabuot, siya ang nakakaisi kung ano ang dapat na gibuhon sa budget. Asin pigasabi na mayong mandata sa pagpapatrabaho kan patinampo. Tayan may connection man sa calamity. Pagbakal nin lote na pwedeng gamiton na sanitary landfill, asin man ang pagbakal nin manlain na gamit, kabali na ang sasakyan, na bagay na partikan pinag-question kan mga kapitan, na dahil man kinakaipuan dapat bakalon na i-charge sa calamity fund. Ang tingin ang basura, hindi kami mapakampudan ng karanti. Sige, nagbagyo. Kita naman natin pa nagbabagyo. Grabe ang basura. Saan namin dadalhin? Kaya kailangan namin bumili ng lupa. Ngayon, may lupa. So anong gagawin namin kasama yun sa plano? Ang problema ay yun sa pambiling vaccine. Bigyan ka namin 1 million dito sa ano. Yan ang gusto namin. Hindi naman pwedeng gano'n. Siguro mali naman. Ako ang alkalde ng Sipuko. Kita ko anong dapat na plano at anong dapat namin gawin. Yan rastanto may connection sa bagay na yan. Mismong si Alkalde Tomas Bukago ang naglinaw na dai totoo na siya pinagharas ni Congressman Rolando Andaya, siya kang inot ng nagalawas na mga report na hinamon siyang buntulan. Bagay na inot ng pinahimutikan iyan ni Andaya na dahil niya man na pwedeng gibuhon sa ilihidong alkalde nasakop kan na sa iyang distrito. Pinagalinaw ni Bukago na simpleng debate sana sa pag-uloy kan na budget na kuta na sa calamity fund kan Banuan nin Sipokot. Mayor, kasi may mga na may lumalabas na mga balita. Inaakasuhan mo ba si ex-congressman Andaya na hinaharas ka niya? Tama ba, Mayor? Totoo. Hindi naman ako nag-akusa. Ito lang naman yan. Siyempre sabi ko nga sa umpisa pa lang, lagi naman ako naging kalma. Lagi kong respeto yung dati siya congressman. Kaya lang yung mga bagay na simula pa lang, pinakita nila sa akin, gusto nang iparandom sa akin na majority sila. Gusto nila. Hindi naman tayo. Tagaran din naman sa akin. Opo, so hindi naman totoo hinamon ka niya ng suntukan o nagkaroon ng tensyon sa loob ng... Hindi naman. Hindi naman. Nagkaroon ng tensyon, nagkaroon ng may sinabi siya sa akin, hindi na lang ako sumagot, pero wala naman yung sinasabi nilang may panta, wala naman. Hindi naman. Huwag naman gano'n. Hindi naman tayo. Yan ang maliwanag na pahayag ni Alkalde Tomas Bukago. Bangon Banwan Report! Bureau of Fire Protection nagpatanid na maski tapos na ang Fire Prevention Month, perming maglikay sa kasulo. Ang detalyes, magali ki Hil de la Cruz. Hil, please come in. Nagpatanid ang Bureau of Fire Protection, katakod kang pag-ingat sa kasulo sa intirong taon. Maski nga ni Mayo na kita sa Fire Prevention Month, matatandaan na haros 2 kasulo, sinagbungkaras kasulma, saro sa banwaning Kamaligan, asin saro sa banwaning Kalabanga, Camarinesor. Sigong case FO3 Adel Puragas, ang Fire Marshal kang Bureau of Fire Protection Kamaligan, na mag-ingat nagayon sa itong mga kababayan sa mga kasulo. Kasud mang pagkaaga sa banwaaning Kalabanga, ang pinag-iistakan kan mga inaning mais, kan bisi alkalde kan banwaan kan Kalabanga, kan inian masulo na turismo na pinagrespondihan, kan mga fire truck kan Bureau of Fire Protection sa Kamaligan man, mga ban alas 5 nga pagkahapon, nagpunang kalayo sa residensya ni Mrs. Baspas kan si Santo Tomas Kamaligan Camarinesor na naging dalan para interong kakanon ning kalayo ang residensya na mayo lamang na isalbar na mga kagamitan. Mientras tanto, padagos ang girigibong investigasyon kan Bureau of Fire Protection kan sinambit na mga banwaan. Liwat ang patanid sa to kan Bureau of Fire Protection ang paglikay sa kasulo para di madanyaran
at sa itong mga kagamitan, asin man, mga buhay. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OK FM, ini Mansel de la Cruz, gusto ko, okay ka. Salamat, Hil, sa imong report na yan. Ano ba pang detalyes? At yan lang sa samuyang pagbabalik. Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Refill, kalimbahan mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Para sa malikas na proseso asin barato na presyo sa pagpa-inspeksyon sa good emission test kan sa inyong mga vehikulo bago sa LTO registration, yaon na ang K2 Motor Vehicle Inspection Center sa may Zone 4, Kadlanpili, Camarines Sur. Bukas aral daw alas 7 nin aga hasta alas 7 nin banggi. Kaya sa mga may trabaho, pwede pa kamong ma-accommodate maski after office hours. K2 Motor Vehicle Inspection Center, Zone 4, Kadlanpili, Camarines Sur. Likod kan Caramel. Igwaman sindang baratong insurance policy na pwede nindo na i-avail. Kung ikaw man naghahanap driving school, iyaon ang Kamsur Defensive Driving School makukuha sa LCC Mall, Felix Plaza Street, Sabang, Naga City. Harani sa LTO office. Bukas Lunes hasta Sabado alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Para sa mga interesadong mag-enroll, mag-upod sa 0961-5853286. Tandaan, K2 Motor Vehicle Inspection Center, Kadlanpili, asin Kamsur Defensive Driving School sa LCC Mall, Felix Plaza, Sabang, Naga City. Gusto ko, okay ka. Mga katugang 22 minutos, makalampas ang alas 12 nin pagkauto. Sa oras na rin kununtaan Manila correspondent. Bangon 11 Report! Kununtaan na linya ni
Darius Bigelio. Darius, please come in. Ang pagiging gutom, paha, asin grabing init kang panahon ang naging rason para madismayo hanggang sa dead on arrival sa ospital. Ang sarong 70 anyos na lolo habang nakapila sa sarong community pantry sa barangay Holy Spirit, Quezon City. Binistukan mga autoridad ang binawianin buhay habang nakapila. Iyo si Rolando de la Cruz, 60 anyos kag nasabing barangay. Alas 7 nin aga ngunya na aldaw kanong minabot sa pilahan sa community pantry na ibinugtakan actress na si Angie Luxin. Ninhuli sa kadakol na tao ang gustong makakuha nin mga pagkakan na haloy ini sa pila hanggang sa bigla na lang na magkasiribot. Ang mga kasunudan para tabangan ninhuli sa bigla na sanang pagkatumba. Inot pigga karayab-kayaban sa pag-una na ini mauumayan sana. Alaga na ipagiraraya na ulian kaya binuruligan na ini na darahon sa pinakaharaning hospital. Alagad ipinagdiglarang gadan bago pa uminabot sa hospital. Dagdag na informasyon para sa 97.5 OKFM, Darius Bigelio. Gusto ko, okay ka. Salamat Darius Bigelio sa imong report na yan. Sa iba pang detalye sa mga tugang sa lado lokal, pinagkumpirma na kan Camp Simeon Ola na dagos ng malakaw-lakaw. Patoy-atoy paduman sa Metro Manila o kay man sa Camp Crame si Brigadier General Bartolome Bustamante, ang dating Regional Director kan Philippine National Police digdi sa Bicol. Si Bustamante, siya kunyan ang bagong hepe kan Human Resource duman sa Camp Crame. Yanras na si General Jonel Istomo ang magiging bagong Regional Director kan PRO 5. Sa konfirmasyon na mismo kan Camp Simeon Ola, senda na sanang pinagahalat ang pag-abot kan sinambitang general. Habang nakaredy sa naman sinda sa pagtukaw kani. Mayo man bago asin normal sa naman sa partibangkan PNP ang pagkakaigwaning biglaan na regodon lalo na sa mga halangkaw na opisyal. Ang Camp Crame nagkapaluwas nin listahan na nagkapera sa mga may ranggong Brigadier General asin man na Police Colonel ang inilipat ning kanya-kanyang posisyon. May mapanda detalya sa mga tugang sa lado lokal. Nagkakigwaning emergency meeting ang DILG sa Pagiman. Akan sendang naging bisita na si PDMU Chief Leandro Gigantoca. Asin man ang DILG Regional Office number 5. Asin man kan Engineering Division kan DILG. Ini may connection sa virtual orientation mapadapit man sa DILG Memorandum Circular Number 2021-40 o kaya man an Omnibus Guidelines in Monitoring and Evaluation of Project under 2021 Assistance to Local Government Units. Iga sabi digdi na labi ka importante na ang Memorandum Circular na yan na dapat na babantayan kan DILG sa mga local government unit, lalo pa si mga napadalaganan ninda kulaw na pundo hali sa DILG. Sa iba pa na detalye sa mga tugang sa lado lokal, nagkapaluwas ninda listahan ang COVID tracker adigdi sa syudad ning Naga na igwa na kita ninda 261 mga numero ning aktibong kaso din na COVID sa Naga. Kabali na dyan ang 38 mga bagong kaso na nai-record sa syudad. Sa kabilugan may 1,206 na bilang kan mga nairestro na mga kumpirmadong kaso. Kan mga nakaging aldaw na notaran ng paglangkaw kan na bilang kan COVID-19 cases digdi sa Naga. O kaya mismong si Alcalde Nelson Ligacion ang nagkikiulay na dikit na kooperasyon asin kung bako man importante ang mga kalakawan anday na magluwas sa sendang residensya.
Mga katugang, sa lado na kita kan showbiz. Sa showbiz, desidido na ang magkarelasyon na sinda Gerald Anderson asin man Julia Barreto na bayaan na ang sendang trabaho. Total, milyones naman ang sendang naging saving sa bangko. Kalawig na panahon na paggibonin na pelikula ni Julia Barreto asin man Gerald Anderson, sinda nagkaoyon na nagpahayag sa sendang vlog na willing sindang botasana ang industriya kan showbiz. Embes mas pipilion kaning maglawg na lang sa trangkilong buhay na mayo nin mga intriga. Biga sabi na desisyon ini ni Julia Barreto, lalo pa na sa indang pamilya pon kato sa kudngunyan, termina sa nang yaon sa mga mainit na isyo asin na pinag-uulayan. Mas gusto subot ni Julia Barreto na maging disente kung in kaso magabot sa puntong maging na seryoso na ang sendang relasyon. Plano man ni Gerald Anderson magbakal na sa naning hiwas na kadadagaan kung bako sa Quezon o kundi mandigdi sa Bicol. Mag-arataman na sa naning kanding, damulag, baboy damo, pato o kaya man magbuktak ning pispan tanganing mag-arataman na sa naning hito sa Tilapia na mayo nin intriga asin mayo nin mga reporter na pwedeng magulo sa sendang relasyon. An duwa inumaw kansa ng mga tagahanga talagang sinda seryoso na sa sendang piglawgan na relasyon. Eksakto na mga tugang 30 minutos makalampas ang alas 12. Alas 12:30 na. Sa luwas nagpabot ng report sinda Carlo Baldosa, Hildy La Cruz, asin man na Darius Biquillo. Sa lado technical, Ebanenta Ferdinand Losada, asin man George Ernie Cledera. Ini po ang sa indong lingkod, si Ron Enon. Salamat kan sa indong pagantabay. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Junction Multi